Hodabo Omar kasukya bwrwi rokno kaibi rohormano kebengwi joto hoja khlainani bagwi kaisa panda songsaka Fotikore Bidansabha Kendroni MLA eba malmata tangbedekni montri Sudhangshu das. Asalni pandabo montri no khoboi manjaka bakhasteni dalbidal officers tei dalbidal schools tei students rokbo manjaka. Asalni pandabo kognarnani thangai montri shakha. Sakangni simino hodabo Omar kasukya no bwrwi no eba bwrwi rono kaibi rohormani nukjako. Omar kasukya jorao bwrwi rokno kaimani bagwi dalbidal jengjalo kalaibi tongo bwrwi rok abono kasonani bagwi naimwthangni logibo hodani joto lukurokno bo bwskango fainani bagwi kokjharkha montri aboni bagwi no asalni pandao fainai jotono hoja khlainani bagwi kokjharkha montri Sudhangshu das. Bureau report Khorang.